E quindi niente, alla fine sono rimasto con le chiappe al vento, guarda E arrivi Ho fatto una figura di merda ieri Sta male Come sta male, oh? Come sta male, oh? Sta malissimo Cosa c'hai, Angio? Cosa c'hai? Ti porto all'ospedale, cosa c'hai? Angio, cosa c'hai? Aia Ma quale ospedale? Quale ambulanza? Perché? Ma sto male, modo di dire giovanile? Ah Sei un ignorante Un ignorante Vat cia paera Che bella è sta song Ma, io preferisco come Ma che fumetto, è più bello ballare Vai, balla con me, dai Cosa c'hai? Sto male Ti stai divertendo, eh? No, sto male Mi hai insegnato ieri il termine Sì Allora anch'io Sto malissimo Beh Perché hai fatto cadere il fumetto? Stiamo a 118 Sì Stiamo male, vai Balla con me, vai Sì, ritmo Angio An Oh, mamina